Shvngbe mvdv̀m Krismas mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni December 24 ni taq tāshìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 67 ciq kèní 79 ciq høq rølv́m íe. Zakariaí gvray kaq shvri ngò we. Wekvt angpè Zakaria nø shànshér pvlàcè dv̀nzø̀ng weí kàdvtut lú ngì nø yadø wae. Vkàngpè Israel dvcìcèrì gvray kaq dèshvngnøng kadø íe wani ang bashàrì svng angí tin daqò nø angmaq svng chutchv́ng daqà. Ang dvzømshú Dawi dvgø̀ng taq gø̀nshaq shvlutna we vrøng tiqtv̀ng nøngmaq dvpvt bung dvzv́r bǿà. Yalòng nø darì bàn kèní vkàngpèí rvhiq yà ngà we kàshvtutshúrì nònggøp kèní angí shø̀n yà ngà dø nøngmaq kaq ngø̀nshàrì taqkèní gø shèngōì rì wv̄l taqkèní gø shvlutlv́m dvpvt nvng nøngmaq vkup vkàngrì svng dvsházālv́m dv́n yà ngà lòng gø dvta nò nø ang shànshér we kàgvp svng gø dvdvm rǿnlv́m dvpvt nøngmaq vkup vkàng Abraham svng dvkv́mshì we kàí dv́nā yà ngà dø ngø̀nshàrì wv̄l taqkèní nøngmaq svng shèlut nìnø nøngmaq cúnshàì angni í dv́ngte taq shànshér nøt nvng døngman nøtní màsvrere ang svng dvzøm lúnlv́m dvpvt íe. Cv̀mré pèá nà svng nø vháng vtv̄ng pè ang kàshvtutshú èvl longe. Kadø íe wani nà nø vkàngpè dvpvt tvrà dvgǿalv́m rvt ang vzv̀ngzv̀ng èdi longe. Nàí nø ang bashàrìí angmaq mvrà chutna lú nò yv́ng kèní chutchv́ng we jejú shá dèzv́r lú ngòe. Nøngmaq gvray ang dvsházā we jejú rvtnø vháng shvlap kèní vyáng tùng dègáā daqshà. Yalòng nø dø vdùng nvng shìbàngzì vdùng taq rungrì svng vwv̄naò nø nøngmaq hírì gø mòngzø̀r tvrà dang taq shø̀nlv́m dvpvt nøngmaq svng ètin daqshà wae. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzø̀ròng leq lúnnøng.